Joo, Rafa, siinä Mangunurk, ja tänään me olemme siinä UE Minigame Madnessiga. Ja me olemme siinä Mindplexi serverissä, ja tänään me mängimme minigame nimekä Ota nyt Super selvää. Paintball. Ah, super paintball, okei. Okay. Mä en tiedä, mä olin örinäinen missään. Et se on yks selline lahe, nagu päris elus nagu paintball ainult, see on super. Ah, okei. Et jah, et siin on nagu, Super. et sul on nagu ütleme nagu neli, nagu, kuidas ma ütlen, sul on nagu, sul algul on kõik nagu valged, siis sa saad värvi pudelitega ennast nagu oma tiimi värvi värvida. Aga kui vastane saab sulle pihta, siis üks sinu armorist muutub nagu lillaks. Okei. Ja siis kui kõik lillaks muutuvad, siis sa oled surnud. Aga kui keegi teine viskab sinu pihta värvipudeli, siis see revive su. Et see on päris lahe. No okei, okay. Ma vaatan siis Jah, et nagu ajal. kohtume mängus. On tavasi. Joo. Joo, se oli niin. Et jah, me oleme mõlemad Frost tiimis ja näit... suru punased vastu... Kus sa oled? Kus sa oled? Ma olen... Tule minu juurde, ma viskan ühe pudeli meile Ole mõlemad. ühel paigal, ära liigu veel. Okei, okay, Okei, tule siia, ma viskan meile pudeli. Seisa jah. paigal. Ma olen siin. Okei, nii läki. Ma olen sinine, jah. Jah. Ja mida ma pean? Kas ma pean Ja kasutama... vastas ja ära nende Enderpearlide vastu mine. Kas ma pean kasutama paintball rifle'it või waterbomb'i? Paintball rifle. Mis Kui see sa näed, et keegi waterbomb on on? surnud või sul on nagu põhimõtteliselt kõik armor lilla, siis kasuta seda. Aa! Vastane tuleb. Aa! Oo, ma sain pihta talle. Ma sain talle pihta. Ta sai surma, aga jah. Ma sain vastas, ai, ai. Aa, okei, ta on skeleton. Oo, tal on lilla, tal on lilla. Ma sain tehtud. Yes! Me juba võitsime vä? Oo, Tubli ma sain tee! viimase. Ma sain viimase praegu. Tubli tee! See käis väga kähku. Okei. Wow. Nii et me jääme järgmises siis. Jah. Jau. Okei. Okay. Me Ma oleme vist siis... olen, ma ei tea. Kui ei ole, siis ei ole. Siis Kes ei sa ole. oled? Ma olen Kes sa oled? Frost. Ei. Oota, ma ei tea kumb ma olen Frost jah. Okei, nüüd me näitame kumb on meist parem. Kumb on mis parem? Nii, ma pean neli korda sulle pihta panema, et nagu sind tappa, jah. Jah. Olen õnnelik, ma ei võtnud oma õiget rifle'it ka nii et. Siin paljud ei oska seda õigesti mängida ja nad ei oska seda värvipomme kasutada enda peal, nii et. Milleks need waterbombid siis on täpselt? Et ongi, waterbombid ongi see, et ennast värvida nagu õiget värvi. Aa, käib äkki! Oh ja eks ma kardan. Ma ei ole veel pihta saanudki. Usun. Käi pekki, käi! Okei, keegi see... Ah, joota korra. Ai, ma sain Kurveina. surma. Sa Okei, said surma. te väga juhite, te vist veedate. Aa, mine pekki! Selja taga. Aita mind, Janar. Okei, tubli töö siin, tubli töö. Ma ei saa mitte midagi aru, keda ma tapsin või keda ma ei tapnud, aga tegelikult. Et vaat, kui nad ei ole värvid, siis vaatan need nimesilt. Või Ma ei no ma saa olen tar... seda üpriski Mõned palju olid mänginud. punased. Ja ma olen seda üpriski palju mänginud, nii et ma olen nagu aru saanud juba. Okei, okay, me oleme jälle... Okei, okay, me oleme siin. Nii et... Tule sinna. Frosting. Sini, puna, puna, ja frost, frost. Okei, okay. You are one one in queue for Okei, frost. me oleme kohe tagasi. Ma olen frosting, okei, okay, me oleme tagasi. Okei, okay, me Okei. oleme tagasi ja me alustame. Jah. Peaaegu unustanud isegi filmiga. Okei. Okei, ma vi- ära saa, ma viskan need Ja, mis see teile. waterbomb siis teeb? See nagu aitab Vaata. teisi hiilida. Või nagu skeletonist Jaa. lahti saada. Ma sain aru niimoodi, ma olen mängisin siin. Jaa. Okei. Kas See on sul on, päris. kas sul on see 2000 eest ostetud Jaa, kann? shot. Mis seal paremat on? See laseb mid- Oo, näed häkkerit! See Matkris la- see... tüüp lendas! See laseb mingi 7 kuuli korraga, Nägi, midagi. kuidas tüüp lendas! Meie või nende tiim? Nende tiim lendas, see lendas sinna puu otsa. Vaata, sinna kõige kõrgemale puu otsa. Ma näen, jah. Aa, what the... Loodan, et tegi. See saab olema lõpp. Ta on ainuke alles. What? Okei, okay, ma lähen siin üles, et ma saan. Seda siin rahva. Ta on siin all. Ta on siin all. Okei.
Oh god. Oh, minä ära! Teadsid, see notus on ju tagas. Oh god. Ja ta lendab lihtsalt ära. Ta lihtsalt lendab õhku nagu tegelikult ka või. God. Vaata kui palju kuradi ma snowballi nende poole läheb. Ah, ta saadakse pihta. Ah, aga jah. Oota, veel saadi pihta, ma sain veel ühe korra pihta. Mina lasin, ma lasin. Holy crap, see oli alles mäng. Ja vaata, põhjast tehti screenshot ja kõik. Ja meil on video. Tule nüüd, teeme ühe mängu veel. Okei, lähme frost. Okei. Ja me oleme kohe tagasi. Ja me oleme tagasi. Jälle. Ja ma üritan siin. Okei, ma üritan kõigile. Kus sa oled? Ma üritan kõigile pihta saada. Joo. Ma üritan kõigile. Kus pap see on? Ma ei ole seda mänginud. Aaaaaa, YOLO. Swag. Siim, sul pole seda värvi. What? Sul on vähe elus. Nüüd sa saad ühe lögiga surnuma. Ah, kas ma olen ilusti või? Ei. Kus sa oled, Janar? Selja taga. Tule siia. Mine kellegi teise. Oota, tule siia. Okei. Pista see waterbomb enda alla. Okei. Nii. Sest vaata, kui sul ei ole seda, siis sa saad ühe löögi üks surma. Jälle lendatakse! Ja kui keegi saab väga lähedalt... Vaata üles! Kui keegi saab väga lähedalt pihta, siis saab ka surma. Kas Optifine on lubatud siin? Mida? Oota, ei saagi pihta, vabrester lihtsalt kukkus alla mingi. See on see, siin sa saad surma muidu nelja löögiga, aga kui sul pole värvi, siis sa saad ühe löögiga. Ja kui sa on väga lähedalt, siis sa saad ka ühe löögiga. Okei, ma arvan, et siis... Ei, see on tegelikult see lihtsalt, et mul on see, vaata, shotgun, mis laseb 7 tükki korraga. Siis on vaata, kõik need 7 tükki lähevad korraga, nii et mida, kui ma lasen... Muidu on nagu... Jah. Okei, jah. Okei, nii et ma arvan, et siis me lõpetame siin. Jah, et see oli päris lahe paint. Jah, see on isegi päris hea minigame. Okei, ning jääme siis järgmise korrani. Tšau. Jääme järgmise korrani, jah. Jääme. Okei, tšau.